إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. يقول تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. E fer lerapel, kar lerapel li profit bann ki ena iman. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn met boukou bann lokazion kot nou gagn lokazion pou fer bann rapel. Enn parmi sa bann lokazion la, se dan vandredi, dan moman kot nou fer khoutba. Khoutba an limem, se enn rapel ki nou fer a bann ki ena iman, afin ki zot tini ferm lor zot din, afin ki bann ki napa pe met an pratik bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, zot et rapele e zot retourn ver lobeisans Allah, afin ki bann dimoun ki pe dezobeir Allah, kan zot et rapele, zot kit bann dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Nou rapel azordi, swit ki nou finn fek travers avek lemwa de Ramadan, e alhamdulillah, lemwa de Ramadan, li amenn boukou sanzman dan lavi de bann dimoun. Parmi bann sanzman kler ki nou trouve, se sa sanzman ki ena dan boukou bann dimoun ki ti neglizan dan zot namaz, zot met enn serye dan zot namaz. Me enn fwa ki Ramadan ale, nou trouv enn bon parti parmi bann mizilman, zot si zot al ansam avek Ramadan e zot vinn neglizan ankor enn fwa an se ki konsern sa gran ibadat ki apel salat. Alor nou rapel zordi, se konsernan linportans de sa gran ibadat ki apel salat. Enn refleksion lor sa gran ibadat ki apel salat la, so linportans, petet sa, li kapav ena enn lefe lor nou leker e li fer nou donn valer sa gran ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li donn gran valer. Ofe, bann frer, bann ser, si nou zis reflesi lor lobligasion salat. Kouma Allah Rabbul Alamin finn fer salat vinn obligatwar lor sa oumat la? Nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir salat etan enn meyer kado. Etan enn meyer kado ki li finn donn meyer kreatir dan enn pli gran evennman ki kapav existe. Salat, se pa enn ibadat parey kouma ninport ki ibadat ki nou pe pratike lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Salat an limem, si enn dimoun li zis reflesi, kouma salat finn vinn obligatwar lor sa oumat la, samem sifi pou ki enn mizilman li donn sa ibadat la so valer, seki li merite. Me malerezman, boukou mizilman ziska ler pankor konpran grander e valer namaz. Nek fer enn refleksion. Parmi tou sa bann kiksoz ki ena dan sa dunya la ki atiran pou insan, ki insan kontan, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn swazir nanye depi sa bann kiksoz mondenn la kom kado pou li donn so Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Samem li deza enn indikasion ki sa bann kiksoz ki ena dan sa dunya la napena otan valer kouma sa kado ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir la. E bazan lor parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li afirme ki vreman salat, so valer li boukou e boukou plis ki sa dunya la e tou seki li kontenir. Si nou fer enn refleksion, de sunnat fajar, pa pe koz sink namaz ki faraz ki ena boukou plis valer la. La nou pe koz de sunnat Fajr. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها." Zis sa de sunnat Fajr la, li pli meyer ki sa dunya la, avek tou seki li kontenir. Ou pe konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir la? Sa dunya la e tou seki li kontenir. Sa dunya la ki li kontenir. Ki kantite rises ena dan sa dunya la? Ki kantite bann kiksoz, atraksion ena dan sa dunya la? Ki zordi zour, boukou bann dimoun pe fer zefor pou ki zot kapav zwir sa bann zwisans la. Tou sa bann zwisans ki dimoun pe fer zefor, pe bizin travay dir pou resi ekonomize, pou resi kapav satisfer zot la, tou sa la napena okenn valer konpare avek ki? De sunnat Fajr. Mazine aster bann leres namaz ki faraz, ki Allah Rabbul Alamin finn swazire kom kado pou nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki kalite valer sa bann salat la, li ena valer dan regar Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah subhanahu wa ta'ala finn donn otan valer sa gran ibadat ki apel namaz, kouma nou, etan bann esklav Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa donn valer kiksoz ki Allah Rabbul Alamin finn donn valer? Si vremem nou onor nou iman ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, si vremem nou konpran sa iman ki Allah Rabbul Alamin finn demann nou pou nou ena lor li, be sa iman la, obligatwarman, li pous nou pou ki nou donn valer seki Allah Rabbul Alamin finn donn valer. E koumsa mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa ninport kisannla. Se meyer kreatir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir enn meyer kado pou donn meyer kreatir. Si vremem nou onor sa kado ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagne la, kouma eski mwa, etan enn ki mo dir mo kontan Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e mo pa onor sa kado ki Allah Rabbul Alamin finn donn li la? Ki kalite iman mo ena lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e mo pa onor seki li finn gagne kom kado? Pena dout ki nou tou ki la, si, par exanp, nou fami, nou mama, nou papa, li gagn enn kado e li dir nou, "Prezerv sa bien." Ki nou ti pou fer? Nou ti pou prezerv li, oubien nou pa ti pou prezerv li? Nou ti pou prezerv li. Parski pou lamour ki nou ena pou mama, papa, li dir nou prezerve, nou prezerve. Me pou lamour pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski li pa inportan pou nou prezerv kado ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagne? E sirtou, mazinn sa evennman kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn fer salat vinn obligatwar lor later. Li finn fer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam mont lor lesiel kot li, lao. Se laba ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam sa kado la. Tousala zis pou montre ou ki kalite valer sa ibadat ki apel namaz ena valer, premierman dan regar Allah subhanahu wa ta'ala, e ki kalite valer, etan bann imin, nou bizin rekonet grander de sa ibadat la. Alor, pena dout ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li ti donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sa kado la, li ti donn li sa, premierman, li ti koumanse par 50. Me nou tou konn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki kantite rahmat li ena pou nou, pou sa oumat la. E kan li finn zwenn avek Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam dir li, to oumat pa pou kapav, li kontign retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, ziska ki Allah Rabbul Alamin finn fer 50 diminie vinn ziska konbien? Senk. Si Allah subhanahu wa ta'ala ti mintenir 50, etan bann ki ena iman lor Allah, etan bann ki onor kado Allah subhanahu wa ta'ala, nou tou nou ti bizin pratik 50 la. Pa ti pou ena okenn, mo dire, exkiz lor 50. Me alhamdulillah, faver Allah Rabbul Alamin lor nou, li dir nou, nou fer senk, nou gagn 50. Nou, nou fer senk, me Allah Rabbul Alamin, li gard lesif 50 kom rekonpans pou nou. Tou sa faver la, Allah subhanahu wa ta'ala fer lor nou, etan bann insan, la osi nou pa rekonesan vizavi Allah subhanahu wa ta'ala an se ki konsern so kado. Alor, ki kalite iman nou ena? Sakenn parmi nou, nou poz noumem lakestion, me ki kalite iman mo ena? Mo pa donn valer seki Allah Rabbul Alamin finn donn valer, mo pa donn valer kado ki Allah Rabbul Alamin finn swazir pou so Rasoul dan enn gran evennman parey. Mazine tou ibadat lor later ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kone ki bizin fer tel, tel aksion. Me sannla la, namaz, sitan li valere, sitan li ena gran valer, se lor lesiel lao kot Allah subhanahu wa ta'ala laba, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sa kado la pou donn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li inportan pou ki sakenn parmi nou, nou reflesi lor la, e a sak fwa, nou rapel nou konsernan sa, afin ki nou kontign donn valer sa gran ibadat la. Koumsamem, kan nou get dan Koran, pena okenn lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn repet konsernan so lobligasion, konsernan linportans pou pratik li, kouma li finn koz konsernan salat. Se samem ibadat ki Allah Rabbul Alamin finn pli met lanfaz a plizier repriz dan Koran. Se partou, partou, koumansman Koran, omilie Koran, finision Koran, partou, partou, ou pou trouv ki Allah Rabbul Alamin, li atir latansion, wa aqimus salah, wa aqimus salah, wa aqimus salah. Etablir namaz, etablir namaz, etablir namaz. Allah subhanahu wa ta'ala, ou panse, li ti mank parol pou li ranpli so Koran? Allah subhanahu wa ta'ala pa ti mank parol pou ranpli so Koran. Allah subhanahu wa ta'ala finn met otan lanfaz lor sa ibadat la pou fer ou, etan enn ki pe vinn lor later, Allah subhanahu wa ta'ala konpran ki sa ibadat la, li enn ibadat ki nou pa gagn drwa fer neglizans. Li malere ki zordi zour, tro boukou neglizans ena de lapar de bann mousalman an se ki konsern sa gran ibadat ki apel namaz. Kouma eski enn kiksoz ki otan fwa Allah subhanahu wa ta'ala finn atir nou latansion, la osi nou fer neglizans? Me ki valer nou pe donn sa Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn revel lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Eski Koran se zis enn liv ki nou donn li valer par gard li enn plas ot dan nou lakaz? Se koumsa ki nou konpran valer Koran? Oubien Koran se bann lansegnman ki ena ladan, se bizin et pratike? Lerla ki vreman nou pe donn sa Koran la so valer ki li merite. Ninport kisannla ki li lir Koran, ou pou trouv depi koumansman, ale mem ziska finision, Allah Rabbul Alamin, li res repet konsernan lobligasion salat. Kouma eski mwa, etan enn ki ena iman, sa kantite fwa la mo Rab pe ordonn mwa pou fer namaz, la osi mo pa fer namaz? Alor, li inportan pou nou reflesi lor sa bann parol la, afin ki nou met enn serye dan nou namaz. Koumsamem, nou pou trouv ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li finn konsider namaz etan enn kiksoz inportan dan nou iman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Amurukum bil iman billah." Mo ordonn zot pou zot amenn iman lor Allah. "Wa hal tadruna mal imanu billah?" Eski zot kone ki apel iman lor Allah? Kisannla ki pe donn definision la? Rasoulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou tou kan koz iman lor Allah, nou amenn iman lor enn et ki limem li nou kreater, limem li propriyeter, limem li kontrol tou kiksoz, li inik. Hein, sa seki vinn dan latet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, li pe donn definision iman. Konpran ki apel iman. Li dir, "Shahadatu an la ilaha illallah." Donn temwagnaz ki pena personn ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqamis salah, e etablir namaz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre nou iman se kwa? Ador zis Allah, fer ibadat zis pou Allah, e etablir namaz. Wa ita'uz zaka, e donn zaka. Wa tu'tu minal maghnam al khums, e nou donn depi bann bitin de ger enn sinkiem dan semin Allah. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre nou ki iman, se pa zis krwayans. Iman, parmi bann kiksoz ki form parti ladan, se bann aksion. E enn parmi bann aksion ki tre inportan, ki form parti dan iman, se ki nou bizin fer namaz. Akoz samem ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li koz konsernan bann namaz ki bann mizilman ti fer dan ot ki kibla ki nou ena de nos jours. O koumansman de Lislam, tou bann mizilman ti pe bizin vir dan Baytul Maqdis. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo pa pou abandonn zot iman." Savedir, mo pa pou les zot bann iman ki zot ti ena avan al dan dilo. Kan ou retourn ver tafsir de iman, ou pou trouve iman laba ki vedir se salat. Iman vedir salat, se bann salat ki zot fer dan ot ki direksion Kaaba, sa ki zot finn fer dan direksion Baytul Maqdis, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou les al dan vid, me li pou rekonpans zot pou sa. Alor, zis pou montre ou ki iman avek salat, se de kiksoz inseparab. Kouma zordi, mwa, mo dir mo ena iman e pena salat, oubien mo ena neglizans dan mo salat. Eski dan iman nou gagn drwa ena neglizans? Poz ou lakestion, eski dan ou iman ou gagn drwa ena neglizans? Dan iman pa gagn drwa ena neglizans. Me kouma eski mo kapav ena neglizans an se ki konsern mo salat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met obligatwar lor mwa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li montre nou ki pou ki nou vinn enn bon mizilman. Mizilman, se pa zis nou ena enn zoli nom, nou fer sertenn bann pratik de Lislam. Mizilman, se kouma Allah Rabbul Alamin dir, "Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fis-silmi kaffa." O bann ki ena iman, rant dan din Islam konpletman. Setadir pran tou, pa pran enn bout, kit enn bout. Kouma boukou bann mizilman zordi zour, zot konpran din. Se pa koumsa ki nou konpran din Islam. Al-Islam, se enn din konplet ki bizin pratik li dan so globalite, dan tou kiksoz. Pa nonpli, an se ki konsern mo paran, sa mo azir bien avek mo paran. Me an se ki konsern mo vwazin, sa la mo mal azir. Non, Lislam ansegn ou pou ki ou pran tou bann regleman de Lislam, ou pratik tou. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man salla salatana", selwi ki fer nou namaz. Nou namaz, se sa sink namaz ki obligatwar la. "Wastaqbala qiblatana", e li fer fas de nou qibla, se qibla Kaaba. "Wa akala dhabihatana", e li manz zis bann zanimo ki fer zaba lor nom Allah. "Fadhalikal muslim." Sa se enn mizilman. Enn mizilman pa kapav pena namaz ar li. Enn mizilman pa kapav pa pe fer fas qibla. Enn mizilman pa kapav li pa manz bann kiksoz ki halal. Enn mizilman, li oblize manz zis seki halal. E enn mizilman, li oblize vir fas qibla e li fer so sink fwa namaz par zour. Hadis ki trouv dan Sahih Bukhari. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou bann vre mizilman, se pa mo parol, pa mwa ki pe vinn dir ou vre mizilman kisannla la. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou enn vre mizilman, se pa zis ou zoli nom, dan Ramzan ou gard roza, apre fini, non. Fodre ki toultan ou fer ou namaz. Lerla ki vreman ou vinn enn vre, lerla ki vinn enn vre mizilman. Koumsamem, pou montre ou linportans salat, sa ibadat la sitan li inportan. Allah subhanahu wa ta'ala, pa zis ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn gagn pou fer namaz. Wi, namaz ki nou pe fer nou. Me kouma nou fer li, so bann prinsip, kouma nou fer, sa, pena dout ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li, li finn gagn li dan sa fason la. Me avan sa, ti ena salat. Exakteman kouma li ti ete, sa nou pa kone, pa'nn donn nou deskripsion, me selman dan sa bann namaz avan la osi, ti ena roukou, ti ena sizda tou. Me petet soura Fatiha pa ti ena, parski soura Fatiha, se zis ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn gagne kom enn revelasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li pa ti exakteman parey, me selman ibadat la, salat, li ti enn ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala ti fer sa obligatwar lor tou bann ummat. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir konsernan sertin de so bann profet, li dir, "Wa awhayna ilayhim." E nou ti revel lor bann la, se lor bann mesaze ki li finn desann avan. "Fi'lal khayrat", pou ki zot fer bann dibien. "Wa iqamatis salah", e pou zot etablir namaz. "Wa ita'az zakah", e pou ki zot donn zakat. Savedir, mem bann pep avan, zot ti bizin fer lebien, e zot ti bizin pe etablir namaz dan zot lavi, e koumsamem zot ti bizin donn zakat depi rises ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot. Me lakantite, li pa neseser parey kouma dan nou sharia. Dan sharia, parfwa ena bann ti sanzman, me selman, kom ibadat, ti ena namaz avan, wi, ti ena namaz avan. Kom ibadat, ti ena zakat avan, wi, ti ena zakat avan. Alor, mazine ki kalite valere, li valere dan regar Allah subhanahu wa ta'ala, ki kalite inportan, inportan dan lavi dimoun, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala finn toultan met sa ibadat la dan lavi de bann dimoun. Alor, koumsamem, pou montre linportans salat, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone ki salat, li ena enn plas bien eleve dan Lislam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Bunya al-Islam ala khams." Lislam, li batir lor sink. Shahadati an la ilaha illallah. Nou donn temwagnaz ki pena personn ki merit adorasion exsepte Allah. Wa anna Muhammadan Rasulullah, e ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le mesaze d'Allah. Wa iqamis salah. e nou etablir namaz. Savedir, premie pilie, se nou donn shahada. Enn dimoun pa pou kapav pratik din san shahada. Fode enn mizilman, lerla li kapav pratik din. Kouma li fini rant dan Lislam, premie kiksoz ki vinn obligatwar lor li, se wa iqamis salah, li etablir namaz. Wa ita'iz zaka, li donn zaka. Wa sawmi Ramadan, li gard roza Ramadan. Wa hajjil bayt, e li fer hajj otour Kaaba. Alor, pena dout ki dan sa hadis la, ankor enn fwa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou ki Lislam batir lor la. Parey kouma nou dan enn batiman la, ena bann kolonn ki pe tini sa batiman la. Si ou tir sa bann kolonn la, ki arive? Sa batiman la, li grene. Koumsamem, ou Lislam pena valer san sa bann kolonn ki tini li la. Alor, akoz sa, li tre inportan pou ki ou touzour donn valer sa bann ibadat ki form parti de bann kolonn de Lislam. Alor, se pa bann tipti, tipti ibadat, me se bann ibadat tre inportan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadis otantik, li dir, "Ra'sul amr al-Islam, wa amuduhu as-salah." Li dir, latet de tou kiksoz, se Lislam. E lakolonn de Lislam, kolonn ki tini Lislam, se kwa? Se salat. Savedir, fodre pa a okenn moman dan salat ou ena mankman. Ou kapav ena enn ti mankman dan ou manier, ou kapav ena enn ti mankman dan bann lezot lobligasion, me an se ki konsern salat, sannla ou napa gagn drwa ena mankman, parski kifer? Parski se samem ki tini din al-Islam sa. San li koumsi pena, san li koumsi pena, pena Lislam. Raporte par Tariq ibn Asim, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أسلم الرجل. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, a sak fwa ki enn dimoun ti pe rant dan Lislam, كان أول ما يعلمنا الصلاة. Premie kiksoz ki ti pe montre zot, se salat. Salat, sa pli inportan, pli bon, pli inportan ki bann bon manier, pli inportan ki ninport ki lezot. Wi, Lislam finn met boukou lanfaz lor bon manier. Pa pe dir ou ki ou pa bizin ena bon manier. Me si enn dimoun ena bon manier, me li pena namaz dan so lavi, li enn zero. Li enn zero parski kifer? Parski salat la boukou pli inportan ki ninport ki bann lezot ibadat. E isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre ou kouma enn dimoun rant dan Lislam, bann premie kiksoz ki ou montre li, pa al montre li fer bon manier, sela, montre li fer salat. Apre, ou montre li bann kiksoz ki inportan, apre ki ou montre li seki pli inportan, se sa salat ki obligatwar lor li pou li fer toulezour. Koumsamem, pou montre nou kouma salat li inportan, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre si enn dimoun, par exanp, li tourn ledo, apre li retourne, Allah dir, فإن تابوا. Si enn dimoun, li fote, li pran bann move sime, answit, فإن تابوا, answit li finn fer tawba. وأقاموا الصلاة, e li etablir namaz. Pa zis li fer tawba, apre li pa fer namaz, non. Li fer tawba, apre li etablir namaz, وآتوا الزكاة, e li donn zakat, فإخوانكم في الدين. Alor, lerla li vinn zot frer an Islam, zot frer dan din. Savedir, pou enn dimoun, li vinn ou frer dan din, se pa zis li ti ena enn move lavi, li dir, "Mwa, mo arete avek sa move lavi la, aster mo fer pardon, mo ti pe droge, mo aret droge, ti dan zina, mo aret fer zina, li ti dan bann lezot move lavi, li arete." Samem tou, li fer tawba, samem tou, non. Fodre ki li arete avek sa bann move la, definitivman, ninport ki move ki enn dimoun ladan, li bizin arete. Me ansam avek sa bann move ki li arete la, li tre inportan, li etablir namaz dan so lavi. Li bizin met namaz dan so lavi. Lerla, si ena rises, li donn zakat. Lerla ki li et konsidere kom enn frer pou nou dan din. Si enn dimoun pena namaz dan so lavi, eski li konsidere kom enn frer dan din? Bazan lor parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li lwin de nou bann frer dan din. Koumsamem kan nou get bann dernie konsey ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe done lor lili lamor. Lamor pe vini la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe sit sertin bann parol. Ki kalite parol li pou site? Bann parol ki mwin inportan oubien pli inportan? Definitivman, se bann parol pli inportan. Get nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lor ki bann konsey li pe kit sa oumat la. Raporte par Umm Salama radiyallahu anha, li dir, parmi bann dernie konsey di Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, se as-sala, as-sala, prezerv namaz, prezerv namaz. E azir bien avek bann ki zot lame posede, savedir bann, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti ena jihad, ti pe gagn bann esklav. Alor, sa bann esklav la, se bann esklav ki bann dimoun, zot posed zot. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, azir bien avek sa bann esklav la. Me selman, seki inportan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe met lanfaz lor ki? Lor as-sala, as-sala. Ziska ki ti pe fer son dan so lapwatrinn e so lalang ti nepli kapav pronons sa parol la. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir avek sa bann ki ti prezan, prezerv namaz, prezerv namaz, e bann ki zot lame ena posesion lor la. Alor, li kontign dir sa, ziska ki son nepli kapav sorti depi dan so lapwatrinn. Sa, li fini afebli net. La osi, li kontign dir salat. Get fer enn vizion, hein, ou papa ki pe kit ou, avan li kit ou, hein, avan li kit dunya, li dir ou, hein, fer tel kiksoz pou li. Ki ou ti pou fer? Si vremem ou kontan sa papa la, ki ou ti pou fer? Ou mama pe kit dunya, avan li mor, li dir ou, beta, fer tel zafer. Ki to ti pou fer? Oubien beti, fer tel zafer. Ki to ti pou fer? To ti pou pran sa kont oubien to ti pou pran sa kont? Ou kone kisannla nou pe koze la? Pa pe koz mama papa la. Mama papa pena otan valer kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se li ki pli kontan nou e se li ki nou pli kontan li. Sa Rasoul la pe kit dunya. Avan ki li kit dunya, li dir, prezerv sa salat la, prezerv sa salat la, prezerv sa salat la. O twa ki selwi ki ena iman. O bann ki ena iman, kouma eski nou ena iman e nou pa prezerv seki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe ordonn nou pou nou prezerve? Ki kalite iman nou ena? Poz ou mem lakestion, ki kalite iman mo ena? Namaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou prezerve avan li kit dunya, mo pa prezerve? Pena dout ki sak parol ki nou'nn amene devan zot, inn amenn diziem parti la, diziem pwin ki nou pe met devan ou la. Sak pwin, si enn sel ladan ou pran kont, li sifi pou konpran valer e linportans namaz dan nou lavi. Me selman, nou pe met le maximum devan ou, pou ki omwin enn de res dan ou latet, a sak fwa sa repros ou, kouma ou gagn enn ti neglizans dan ou namaz, sa retourn ou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou tou, pou ki nou vinn bann ki etablir namaz dan nou lavi. Demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou tou pou bann mankman ki'nn kapav deroule dan nou lavi an se ki konsern sa gran ibadat ki apel namaz. E ansam avek salat, definitivman, demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou vinn enn bon mizilman an zeneral. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Enn sinp ti refleksion pou nou kapav konpran linportans namaz dan lavi dimoun, se ki namaz se enn ibadat ki dan tou sirkonstans ou bizin fer li. Ena bann lezot lobligasion, kouma zakat, si enn dimoun li pena sa rises ki zakat frape lor la la, pena zakat lor li. Enn dimoun li malad, li pa kapav gard roza, pena roza lor li. Enn dimoun pena mwayin pou li al fer haj, pena haj lor li. Me eski enn dimoun li kapav vini dir, be mo pena mwayin pou mo fer salat? Eski li kapav vini dir, mo enn malad, apar bann madam ki dan zot peryod hayd, sa zot gagn konze, me apar sa, eski ena kit maladi ki anpes enn dimoun pou li fer namaz? Alor, si ou reflesi lor la, ou pou trouv ki enn dimoun, li lor vwayaz oubien li pa lor vwayaz, li malad oubien li bien, li kapav dan ninport ki leta, ena dilo, pena dilo. Savedir, ena dilo pou li fer rousal, pou li fer wazou, oubien pena. Savedir, li bizin fer tayamoum. Si li dan enn leta kot li pa kapav bouze, mem ena malpropte lor li, selman lintelizans la, li ankor pe rezone, namaz obligatwar lor li oubien non? Ou dan lopital, oubien ou dan klinik, oubien ninport kot sa ou ete, namaz kontign res obligatwar lor ou oubien non? Ou dan lager, lager, lennmi pe atake. Lennmi pe atake. Sa moman la, ler namaz anleve oubien namaz kontign mintenir? Parski si dan moman ki ena lager, lennmi pe atake, la osi ou pa gagn drwa negliz namaz. O twa ki pe asize dan to sofa, o twa ki Allah Rabbul Alamin finn vers otan faver lor twa, kouma eski to kapav fer neglizans dan enn gran ibadat parey? Sirtou nou, bann abitan Grand Zaplon, nou dan enn landrwa, pa enn azan nou tande. Komie azan nou tande? Sa kantite azan la to tande, la osi, to tourn ledo avek sa bann lapel la. O, twa ki konpran bann mesaz bien, kan to gagn enn invitasion depi enn dimoun ki pros avek twa, to fini not sa bien. To fini mete bien, depi ki zour to invite, ziska ki zour to invite. E to fer tou bann preparasion pou to pa mank invitasion de to bann kamarad pros, to bann fami pros. To Rab, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn kre twa, selwi ki donn twa tou faver, selwi ki ver li to ena pou retourne. Li, li pe invit twa pou to fer salat sink fwa par zour. Sa linvitasion la, to pankor trouv inportan? Kan to pou trouv so linportans? Kan lamor pou vinn zwenn avek twa, lerla to pou dir, "Allah, donn mwa enn ti dele, mo al fer enn tigit sadaka, mo al fer enn tigit namaz, mo al fer enn tigit bann lezot bon aksion." Kan lamor vini, tro tar, bann frer, bann ser. Kan lamor pou vini, pou tro tar. La, li lemoman pou ki ou konpran sa mesaz la bien, e ou ti bann ed avek Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki nou leker dan so lame, li tourn li kouma li anvi. Dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li tourn nou leker ver so lobeisans. Dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki ou mintenir lor sa gran ibadat ki apel namaz la, e osi pou ou mintenir lor tou bann lezot lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn ordonn ou pou fer, e pou ou abstenir de bann kiksoz ki li finn anpes ou. Pena dout ki Allah Rabbul Alamin, li selwi ki ekout bann dwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn bann lapel. Alor, dan bann moman kot dwa aksepte, sirtou zordi, enn zour vandredi, dan vandredi, avan Salatul Maghrib, enn ertan avan Salatul Maghrib, se enn moman kot dwa aksepte sa. Alor, profit sa lokazion la, zordi mem, dimann, si ou ena bann neglizans dan ou namaz, dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, pardonn mwa pou tou bann neglizans ki mo'nn fer," parski Allah li Al-Ghafour Rahim, me selman seki pli inportan, "O Allah, fer mwa mintenir lor sa ibadat la fermeman, pa fer mwa vinn neglizan ladan, e ziska mo lamor, fer mwa touzour fer salat pou ou." E nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed tou bann frer, bann ser ki neglizan dan zot ibadat, ninport ki ibadat, pou zot retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, zot met enn serye. E bann ki deza pe met enn serye, nou dimann dwa ki Allah Rabbul Alamin li kontign ed nou pou nou mintenir lor sa bann ibadat la. E nou dimann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou fer bann bon salat ki akseptab opre de li, e lezour di Qiyama, li fer nou pas nou lexame, e li met nou dan so Jannah. Koumsa, nou dimann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li anlev tou bann difikilte de tou bann mizilman, ninport kot sa li kapav ete dan sa lemond la, ki li swa dan Moris oubien andeor nou lil, kouma nou kone dan boukou bann pei, nou bann frer pe sibir bann difikilte extraordiner. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li pli kone ki li pe fer, ki bann tes li pe fer. Nou dimann dwa ki Allah Rabbul Alamin li donn zot pasians. Bann ki finn mor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li konsider zot kom bann martir. Bann ki malad, ki Allah Rabbul Alamin li geri zot. E bann ki dan difikilte, Allah subhanahu wa ta'ala li tir zot depi dan zot difikilte e li donn loner a Lislam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.